Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 6 Mars. Annou vwar ki nou annan dan bilten ozordi. Dan bilten tanto, Minister Finans in travay lo en lenstriman legal pour aplik pri kontrol lo 28 komodite, la ki sa konfli Mwayen Oryan pe kontinyen. Apartir lafen sa mwan, bann pti biznes ki lwe en lespas avek Lazans Antrepriz Sesel, SA, e ki zot biznes pe ganny afekte avek rediksyon dan larive touris, pou benefisye avek en rediksyon 50% dan zot lokasyon. Osi dan bilten, en gran nonm Seselwa ki ti'n pri Mwayen Oryan akoz lager, in tourn dan pei yer apremidi lo en vol spesyal Air Seychelles. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ansanm avek SEPEC in siny en lagreman pour ranforsi sekirite kont dife e reazir dan bann lensidan relye avek petrol. Touzour dan bilten, bidze Minister Sekirite Domestik e Zafer Sivil pour en sonm plis ki 761.4 milyon roupi in ganny aprouve par bann manm Lasanble Nasyonal apremidi. Annou vwar bilten an detay. Gouvernman pe al entrodwir pri kontrol lo 28 komodite ki STC i enporte, sa i konpri sa 27 komodite de baz ki lo lalis esansyel, e la STC in azout bann bout poul ki sa lakonpannyen i enporte lo sa lalis. Sa pou vin atraver en lenstriman legal ki Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers e Lenvestisman in travay lo la an relasyon avek konfli Mwayen Oryan. Atraver sa lenstriman legal ki tonm anba lalwa Control of Supplies and Services, bann marsan pa pou kapab met plis ki 18% profi lo bann prodwi ki gate e zot pou napa drwa met plis ki 15% lo bann lezot prodwi. Sa bann prodwi i enkli lantiy, margarin, dile an poud, disel, delwil sunflower, diri, ponmdeter, zonyon, zoranz, ponm, pasta, cornflakes ek toilet paper Orchid, pour nonm enn de. Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, in fer resorti ki in zwenn avek diferan lorganizasyon konsernen pour diskit lo sa konfli an Mwayen Oryan e ki sa i vedir pour komers dan pei. Lenportater i enporte, i annan son bill of entry, me i annan son pri CIF, etcetera, ki son kou son prodwi, e son kou transportasyon, lasirans, i met son taks lo la, etcetera. E la, i pa pou kapab azout en profi plis ki 15 ouswa 18%, depandan lo sa bann items. E Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers e Lenvestisman, eskiz mwan, in konfirmen dan en kominike lapres ki Prezidan Larepiblik in fini siny sa lenstriman legal ki fer li ki pri kontrol lo sa 28 komodite i aprezan an fors. I pou until further notice, nou pou kontinyen evalye pour nou gete ki mannyer sa kriz i prolonze, si i arete, si i kontinyen. E ofiramezir ki nou ale, si i annan nesesite pour entrodwir mezir en pti pe an plis, ki pa neseserman kekfwa afekte zis bann pti biznes ki annan lyen direk. Nou demann leskiz pour sa, e touzour kot i konsern bann mezir ki gouvernman pe pran an rezilta sa konfli Mwayen Oryan, Minis pour Lendistri e Lantrepriz, Geralda Desaubin, in anonse ki apartir lafen sa mwan pou annan en rediksyon 50% dan bann lokasyon pti biznes ki pe lwe lespas avek Lazans Lantrepriz Sesel, SA. Sa i en mezir tanporer, sirtou pour bann biznes ki relye avek lendistri tourizm, vi ki lakantite touris ki pe antre dan pei in redwir akoz bokou avyon pe cancel zot vol. Minis Desaubin in fer resorti ki zot ankor pe travay lo bann kriter e ki apartir milye semenn prosen, SA pou konmans pran kontak avek bann biznes. I pou until further notice, nou pou kontinyen evalye pour nou gete ki mannyer sa kriz i prolonze, si i arete, si i kontinyen. E ofiramezir ki nou ale, si i annan nesesite pour entrodwir mezir en pti pe an plis, ki pa neseserman kekfwa afekte zis bann pti biznes ki annan lyen direk avek touris, me osi bann lezot pti biznes kekfwa ki pe ganny afekte, swa direkteman, swa endirekteman par sa kriz, ansanm avek Minister Finans e lezot partner dan gouvernman, nou ava fer sa bann diskisyon e nou a vwar ki bann lezot mezir ki nou kapab mete. La nou pe koz en pti pe parey Minis in mansyonnen, bann rediksyon lo lentere loan, bann payment holiday, bann financial assistance schemes ki nou kapab mete, tir en pti pe presyon lo zot tax payment. So, i annan bann diferan mezir ki nou pe diskite ansanm avek Minister Finans e osi avek lakominote biznes ki nou pe mazin met an plas si zanmen sitiasyon pa amelyore. Mon mazinen ki zot annan lalis lakantite biznes ki pou bezwen sa, me eski zot pou annan okenn prosedir ki zot pou met an plas pour fer sir ki dimoun ki vin kot zot pour rod sa led, i vreman bezwen sa led? Nou annan 88 lespas kot nou pe lwe avek bann pti biznes. E ladan i annan 24 kot Camion Hall, i annan 20 kot Esplanade Kiosk, apre 44 Beau Vallon Bazar site. E parey Minis ti'n enformen oparavan, nou pou bezwen get dan natir sa bann biznes ki relye, ki pe ganny afekte direkteman avek kriz baze lo zot nature of business, sa kalite biznes ki zot pe fer. So, nou pou pe fer sa legzersis e nou pou pe met nou bann striktir an plas apartir semenn prosenn pour nou kapab fasilit sa prosesis, ki mannyer nou pou pe kontakte e ganny sa bann laplikasyon avek sa bann biznes. Air Seychelles in rapatriye en gran nonm dimoun ki ti'n pri Mwayen Oryan akoz lager. Sa ti vin atraver en vol spesyal Air Seychelles sorti Muscat, Oman, ki ti ariv Sesel yer apremidi. Nou lekip in koz avek serten endividi ki ti lo sa vol e zot in rakont nou ki mannyer zot in temwanny sa latak. Sete ver 6 er mwen en kar ki avyon HM 1055 Air Seychelles ti Merle des Îles ti apoz lo erport enternasyonal sorti Muscat, Oman. Abor ti annan en pti pe plis ki 130 pasaze Seselwa ki ti'n ganny rapatriye Emira Arab Ini akoz lager pandan wikenn e zot vol ti'n cancel. Ti osi annan en group etidyan ki ti pe etidye dan sa pei. Sa ki zot in temwanye pou sirman reste dan zot memwar pour lavi diran. Mon annan biznes. Mon ti pare pour One Day parey mon labitid, pran marsandiz pour desann. Ler mon antre dan lotel, mon ser ki call mon Sesel, i dir mon lager. Ler i dir mon lager, mon pa pe klik mon, mon pe in a rush pour fini sa, pour retournen. Be apre ler mon konmans met telefonn ki mon konpran pour dir keksoz i worse. So mon fini fer ki pour fer, mon pack, ready to go home. Sanmdi swar, i ti sa moman pli entans. La ki nou ti konpran ki keksoz pa bon. Ler mon dir pa bon, pa bon. Ou tann pete. Ler sa alarm i sonnen dan minwi e kek, la ki nou pe realize pour dir nou dan mal. Mon fransman dir ou, ler mon ti la, mon pa ti war okenn mo apard ki sa mo misil. Mon gele, mon tousel, mon ti gele. E mon ti ouver, mon dir, Senyer, delivre nou. Plizyer zour dan lasemenn, nou annan bann larout, larouting ki nou fer, nou al Abu Dhabi via Muscat. E sa enn la, aktyelman nou larout Muscat in ganny cancel pour nou retourn ek avyon lannmen Sanmdi, sorti Abu Dhabi. Pour ariv Mahé Dimans bomaten. Sanmdi bomaten, sa bann devlopman in konmanse. Kot nou'n vwar nou bezwen reste Abu Dhabi, avyon pa'n kapab tournen pour rezon sekirite. Nou'n vwar misil kot pe ganny entersepte, nou'n tande, nou'n santi, nou'n bezwen sey konfort kanmarad, otomatikman dimoun i break down. Nou bezwen kit sipor, kit moral team, kanmarad for. Nou bezwen rod fason ki mannyer nou pou deal avek. Laplipar Seselwa in bezwen kontakte Lanbasad Sesel an Emira Arab Ini oubyen Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora pour fer laranzman pour zot tourn isi. Nou ti kit Dubai 2 er edmi dan en bis. Ler nou konte i 29 hours from Dubai ziska ler nou'n ariv Sesel. From pour nou antre Dubai pour Oman, i ti apepre 3 er tan edmi, me sa from Oman lo borders, airport, i ti 4 er tan. I pa ti fasil ler ou antre dan sa border, mon ti krwar zis nou pe al antre. I ti annan en ta formalite pour antre. Nou ti kit lo sa border 3 er bomaten, nou ti ariv airport 7 er bomaten. Nou flight ti'n fini arive pour esper nou, me nou ki ti an retar. Be ler nou ti arive la formalite, finalman ti dir nou nou pou bezwen kite midi pour Sesel. Kestyon se, eski apre ki zot in pas dan en tel eksperyans, zot pare pour al vwayaze dan Mwayen Oryan ankor? E pour Kaptenn Morel, eski pou fer ankor vol dan rezyon Mwayen Oryan? Si ou pou al ankor Dubai? Good question. Mon napa larepons. Akoz mon travay koumsa. Me selman mon pou bezwen monitor. Akoz fransman dir zot, i pa'n fasil. Ler ou lo lili, ou tande kot sa pe pete, e menm mon koleg i dir mwan enn ti pas devan li. Tou espes i ariv latak. I zis depan ki mannyer ou asimil li, ki mannyer i inofans ou oubyen non. Pour mwan personnelman, mon pa war en problenm pour mwan tournen, me selman kekfwa la, i pa zis pour mwan, kekfwa i annan serten mon bann koleg ki mon travay avek, i pa fasil pour war toulezour war keksoz koumsa. Me selman avek letan, i normal, natirel, nou pou tournen dan lezer, i ok sa, napa problenm. Lakonpannyen Air Seychelles pa neseserman bezwen ranbours bann kliyan zot larzan pour bann vol ki'n cancel. Ok, tou bann pasaze ki ganny afekte, normalman i ganny refund oubyen i ganny reproteze. So, i depan lo si nou annan posibilite pour zot kapab tir zot, or si nou napa posibilite pour tir zot. So, mwan, mazorite nou pasaze ki pe pas atraver Abu Dhabi, i pa bann pasaze ki pe al Abu Dhabi oubyen pour retourn Sesel. Most of bann pasaze pe konekte onwards lo nou partner airline, Etihad Airways. Kaptenn Benoîton in fer resorti ki o moman ki lespas aeryen dan sa rezyon Mwayen Oryan i an sekirite, Air Seychelles pou rekonmans son vol. Lazans Servis Tenir Dife e Sovtaz, SFRSA, in sinny en lagreman avek SEYPEC pour ranforsi sekirite kont dife e azir dan bann lensidan relye avek petrol. Sa lagreman i ranforsi zot kolaborasyon atraver bann lesanz teknik e fason ki zot kapab partaz lekspertiz spesyalize dan bann lensidan ki relye avek petrol. Lezot linisyativ anba sa lagreman i enkli bann progranm formasyon pour amelyor preparasyon zot lekip e ranforsi bann zefor nasyonal pour protez lavi, propriyete e lenfrastriktir esansyel. E se Depite Sef Egzekitif SEYPEC, Brenda Gobin, e Sef Zofisye Servis Tenir Dife e Sovtaz kot SFRSA, Tali Domingue, ki ti siny sa lagreman. SEYPEC i en lakonpannyen ki annan bokou risk, pa neseserman sa zis limite dan bann prodwi ki nou pe handle, i osi annan pour fer avek risk nou lokasyon kot nou ete. Me selman nou osi konsyan ki nou, as en lakonpannyen, i pa nou ki annan sa manda ki annan pour fer avek lensidan dife, ki mannyer pour tenny dife. So nou reste toultan angaze avek SFRSA, vi ki sa i zot manda. E en keksoz ki nou'n vwar atraver bann korperasyon ki nou'n fer tou resaman, nou'n osi note ki petet bann staff SFRSA zot menm, zot napa sa bann exposure, sa bann diferan training pour tenny bann dife spesifik dan bann diferan tank ki nou kapab annan kote SEYPEC. Sa MOU li menm, i pe contemplate en letan 5 an. So, i pou ganny met an lefe imedyatman. In fact, nou pa'n bezwen esper sa MOU ganny sinyen pour ki nou ti donn training dan lepase. Of course, nou pe koz training ki zot in al lannen pase, zot in al Spain, so sa i pa en keksoz ki, konnen, i annan en konponan finansyel avek, in terms of the cost of the airfares for the training institution li menm. So sa i bann kou ki SEYPEC then i bear anba sa MOU. Sa MOU i zis pour formaliz en pe sa bann aktivite ki nou ti deza pe fer li, selman pa anba okenn parasol, zis pour nou formaliz li, met anba en parasol konkret. Me i en loportinite osi pour Fire Service e osi SEYPEC pour nou kontinyen travay ansanm, me i osi en loportinite pour nou annan en pli bon korperasyon, pli close, pli bon langazman pour nou fer sir pour dir SEYPEC li menm li i safe, me osi pour dir nou travayer osi i prepare pour okenn evantyalite ki ariv kot SEYPEC. Nou staff Fire Service, nou train prensipalman pour dife lakaz ki nou apel infrastructure fire. E petroleum fire li menm i en dife spesyalize, i annan son prop fason loperasyon, son prop fason atak li. E sa i lenportans ki sa MOU i anmennen, ki nou staff i ganny sa leksperyans ki nou kapab train kot SEYPEC li menm, kot son bann fasilite, ki nou konn zot bann fasilite, zot bann safety measures ki an plas, zot bann lekipman fire service ki an plas, e ki nou, ler nou konnen, ler nou pe vini, nou annan sa laba, e ki nou pe anmennen pour nou kapab mitigate en dife laba. Komisyon Lanket dan proze lotel Assomption in ozordi kestyonn de temwen otour avyon ki al direk Assomption e lakantite travayer etranze pour sa proze. Sa i Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, e Sekreter Prensipal pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Suzanne Morel. Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil, Gary Albert, ti ganny demande si i annan avyon ki'n apoze ouswa kit Assomption san pas par Mahé, dapre bann regilasyon nasyonal e enternasyonal. In konfirmen ki i annan demann par bann Qatari pour anvol direk Assomption sorti Doha e ki Lotorite Lavyasyon Sivil in refiz sa demann. Me in annan en avyon avek sef deta abor ki'n vin Mahé apre al Assomption. E zot ti fer en demann ki zot kit Sesel apartir Assomption menm olye vin Mahé, e i ti donn laprouvasyon. Did you feel pressurized to give permission? You had been asked four times at this stage. Of course, you feel pressured because it is a head of state, you know. You don't want to offend a dignitary visiting your country, making such a request. And you know, I know automatically that if he's making the request, you know, it's been done through Foreign Affairs, so there were many stakeholders involved. And there were pressure automatically. Not any normal person will do that. So that was why highest level of, you know, diligence and trying to be flexible, but not being illegal, to be able to facilitate. We are here to facilitate. That's why one of the conditions that we put in place was you have to come to Mahé, and then you have to do your risk assessment, and then you have to report your risk assessment with your country of registration. And then if your country of registration is satisfied with your risk assessment, then that will also make us Yeah, I did go through the risk assessment. They record many items as being very high risk. If anything had happened at Seychelles Airport would have been responsible. SCAA would have been responsible for allowing them to either land or to leave. Am I correct? We will have some liability. Yeah. Kestyon pour Sekreter Prensipal pour Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen, Suzanne Morel, ti lo demann pour lakantite travayer pour sa proze lotel. When were the first applications made for specific workers to work in Assomption and by which organization? Okay, the first application was made on 14th October 2024 by the Island Development Company, IDC. And it comprises of 791 workers post that they needed. Yes. Can you give us an idea of the complement of those posts? What type of workers were requested? What types of qualifications or what types of professions were being requested? Okay. Most of the positions that were requested for the project related to construction workers. There was another application received on the 28th March 2025, and this one was singled out because the senior construction manager, there were one more application on the 2nd of June 2025. And this was approved in two batches on the 10th June 2025 and on the 17th June 2025. Madanm Morel in konfirmen ki ziska prezan in annan demann par IDC pour 1450 travayer pour sa proze lotel. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Se a linanimite ki Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Minister Sekirite Domestik e Zafer Sivil apremidi. Sa pour en sonm 761 milyon 488 roupi. Sa bidze i kouver kat departman anba sa minister, sa i Departman Sekirite Entern, Sekirite Piblik e Kordinasyon Entern, Departman Zafer Entern, Imigrasyon e Sistenm Idantite Sivil, Servis Prizon e Departman Lapolis. Premye bidze ki Lasanble ti debat lo la ti pour nouvo Departman Sekirite Entern, Sekirite Piblik, Kordinasyon Entern, pour en sonm plis ki 49 milyon roupi. E se Minis James Camille ki ti diriz delegasyon son minister kot sa sesyon. Sa bidze i en refle logmantasyon langazman sanses sa gouvernman anver sekirite nasyonal, sekirite piblik, zestyon imigrasyon efektif e rezilyans kominoter. Dan en lanvironnman sekirite de plizanpli konpleks, nou priyorite i reste kler pour protez nou sitwayen, soutenir lalwa e ranforsi konfyans ant bann lenstitisyon gouvernmantal ek bann dimoun ki nou deservi. Nou'n allocate ogmantasyon dan finansman pour amelyor kapasite operasyonnel nou bann lazans ki ranforsi lalwa. Sekirite maritim i osi en konponan e servis mazer nou Minister, an partenarya avek nou bann partner lokal, rezyonal e enternasyonal. Sa Bidze pe fer provizyon pour bann software, platform ki nou sant nasyonal i servi pour kolekte e esanz lenformasyon ek nou bann partner lo bann aktivite anmer e osi kordin loperasyon sovtaz. I osi fer provizyon pour konstri nouvo batiman pour sa trwa sant, akoz proze lagrandisman por. Sa pou asir en kontinite nou zefor pour anpes e aret bann aksyon ilegal, osi sityasyon ki pe afekte e enpakte nou lespas maritim negativman. Internal Security, Public Safety and Homeland Coordination ki nou pe diskit son Bidze la, this is a new structure. I strongly feel ki i annan, ou sekretarya partikilyerman, i annan en regar pre lo serten laspe internal security, a mon avi. So, nou war bann reprezantan la, RCOC, NISCC, apre ou'n koz lo Reflex, konmsi i annan en regar lo en kote. Menm ler i annan bann lezot antite, lapolis, prizon, SFRSA, imigrasyon, but I strongly feel ki konmsi ou sekretarya i kapab mank serten keksoz. En accountability gap i kapab annan. Ouswa bann sa ki zot apel security blind spot, ouswa menm kontrol lo sa bann antite. Nou pe travay lo en nouvo striktir within us, parey mon'n dir boner, ki mon pou anmenn devan Cabinet of Ministers pour approval. Now, pour mwan asir ou pour dir ou annan oversight lo sa bann departman swivan, nou fer meeting avek tou bann heads. OK? E nou fer meeting twice a month avek tou bann heads. E zot bezwen donn nou zot workflow chart, zot bezwen eksplik nou ki zot pe ganny fer, e everything ki zot annan pour fer, zot bezwen met a laporte nou sekretarya pour nou konnen si zot pe delivre baze lo manda ki zot sipoze gannyen, e si keksoz pe ganny fer parey fer. E vwala rezon akoz ozordi nou annan en PS ki'n ganny mete dan sekretarya, basically pour li drafte policies, pour li antre an diskisyon avek depi Komisyoner Lapolis, Komisyoner Prizon, SSRF e CFO, e menm RCOC. E i fer sa lo en regular basis, e mwan mon ganny bann updates. Rezon akoz nou annan en PS pour sa, se minis li en political figure. E konman en political figure, mon pa sipoze pe enterfer dan sa bann lazans konsernen, akoz otomatikman bann dimoun pe dir mon pe enterfer dan zot operation and management of sa striktir. E se rezon nou annan en accounting officer ki apel the PS anba nou sekretarya, and she's the one dealing with that. Mon rol se fer lalwa ek polisi, e sa bann dimoun se zot interpret the law and the policies ki ganny mete devan pour zot. Sanmenm sa mon pe dir ou avek konfidans ki nou annan en rol oversight, me selman nou pe re-address nou striktir. Parey ou'n rightly fer sorti, Onorab, se manda i pa parey sa enn avan. Ou konpran? E sa minister, en minister ki very sensitive, e si parey ou dir ou bat lizye, you miss something, something is bound to happen somewhere. Vwala rezon akoz mon pe dir ou nou annan sa oversight e nou nouvo striktir byento ki mon hope ki Lasanble i ava ganny akse avek, apre ki bann Cabinet of Ministers in aprouve, zot pou kapab at least scrutinize, dissect, e osi menm kapab aport zot kontribisyon si neseser dan sa konteks. So, mon kapab donn ou lasirans pour dir nou annan en rol oversight, e PS i an constant contact. I menm sorti kot son biro, i al kot Komisyoner Lapolis, si i annan serten diskisyon pour fer, i al prizon, i al vizite pour gete si keksoz ki nou'n demande pour fer pe ganny fer, i al kot SSRF, i fer menm parey, kot RCOC. She's doing that as we speak right now. Pandan diskisyon Bidze sa minister, ti annan kestyon konsernan sa pratik search and destroy oubyen rode e detri. Sa i konsern bann bato, sirtou dav ki ganny entersepte dan lanmer, kot drog abor i ganny brile e bato i koule. Minis James Camille in dir i annan mezir adisyonnel ki fer sir ki sa drog pa ariv ater. Letan ou get search and destroy, sa i en fason pour ou kapab elimin e anpes contraband ariv onshore. Risk ki annan avek sa, letan i ariv onshore, i senp. Ki garanti ki ou annan letan sa kargezon i ariv onshore ki i pa ganny tamper with, akoz nou annan case ki'n arive dan lepase, ki letan kargezon in antre onshore, dimoun in pran, e i annan menm dimoun ki'n ganny anmennen Ankour dan konteks parey. Now, mwan osi mon pou dakor avek ou, search and destroy i bezwen ganny fer dan en fason ki nou minimize the risk. Savedir ki pou arive, letan bato Coast Guard i pe bouze pou al fer search and destroy, lo bato pou annan bann zofisye ki sorti kot lapolis, bann zofisye ANB, e sa bann zofisye pou ensure pou dir zot bezwen tir portre tou sa bann exhibit ki deza annan lo sa bato. OK? Anmas bann sample, e apre zot pou kapab servi sa dan bann cases in court. E from there, they can destroy the content of sa vessel. Pou ensure ki nou eradicate li, e nanryen pa vin onshore, e avek sa bann additional security personnel on board the Coast Guard naval ship, sa nou kapab ensure ki sa bann keksoz pa pou end up onshore. Akoz mwan osi mon pou dakor avek ou, mon annan konsern. Mon annan konsern akoz si ou napa sa bann mechanism in place, the risk is that somebody somewhere i kapab pran en sample, bring it to shore and sort it out the market. And I'm very concerned about that. Me selman parey mon kapab asir ou, Onorab, ki fason ki nou pe fer li la, lo tou sa bann bato ki pou bouz deor, pou annan en konponan lapolis abor ki annan pou fer avek drog, pou ensure bann, parey bann scientific support unit, bann dimoun ki siporte, bann dimoun ki kapab pran sample, pou ensure that we have sufficient evidence ki letan case i vin an kour, we can have a case in court and prosecute, and then if the court find that there is merit in the matter, then sa dimoun concerned then will end up dan landrwa ki sipoze end up. Nouvo Chairman Board Lazans Swen Kot Lakour i dirize par Chairman Marie-Josée Bonne e son Vice Chairman i Noëlla Brioche. Lezot manm sa Board i Georges Nicette, Marlene Lucas e Marie-France Pereira. Board Housing Finance Company Limited i dirize par Christian Lionnet. Lezot manm i Elisabeth Agatine, Ray Marie-Paul Volcere, Keith Anfi, Charles Ali, Alice Gill e Aaron Longpon. Ronnie Palmy i Chief Executive. Bernard Adonis i nouvo Chairman Board 2020 Development Company Limited, Vice Chairman i Joseph François. Lezot manm sa Board i Joanne Valmont, Charlene Lewis, Charles Declaris, Dailis Cedras e Bernice Seneratne. E DRDM in organiz en forum nasyonal an kolaborasyon avek bann partener rezyonal e enternasyonal. Sa i avek bi ranforsi lentegrasyon, rediksyon risk e dezas dan bann sekter kle. Sa forum ki DRDM an kolaborasyon avek Komisyon Losean Endyen, IOC, ek Biro Nasyon Zini pour Rediksyon Risk in organize pour zot diskit lo bann pwen kle e parmi met rediksyon risk ek dezas o sant devlopman. Sa forum ki pou ale pour 2 zour, i pou osi fer sa bann sekter kle konpran dan ki fason pour prepar keksoz si an ka i annan okenn risk natirel ouswa lezot kriz. Sekreter Prensipal Departman Zesyon Risk ek Dezas, Daniel Setoop, i dir ki zot in fer sa forum pour esey diskite kwa ki pe arive egzakteman dan pei an term rediksyon risk ek dezas. Nou annan diferan tenm ki nou pe basically fer en prezantasyon lo sa tenm, son konsep li menm, e pran, e antre dan en diskisyon par bann kestyon ki nou gid bann partisipan, pour zot kapab donn nou en pe zot bann feedback in terms of kwa ki zot pe fer, kwa ki kapab ganny fer, kwa ki zot vreman bezwen. E from there, nou consolidate tou sa la, e pour li kapab enform nou bann priyorite. Akoz en bon pe fwa dan lepase, desizyon i ganny pran baze lo sa ki nou panse, sa ki nou krwar dimoun i vreman bezwen. La aprezan nou pe fer li lanvers. Dir nou kwa ki ou bezwen e nou form nou priyorite de tou sa. Priyorite i reste an zeneral, me avek sa nou pou kapab fer li vin pli spesifik. UN i enn nou bann partner kle ler nou pe fer rediksyon risk ek dezas. Akoz rediksyon risk ek dezas i pa zis en priyorite pour en lorganizasyon, i en whole society approach. E konman en pti pei, i pa fasil pour nou toultan fer tou keksoz nou tousel. So nou toultan bezwen bann partner ki vini an deor, either through bann korperasyon bilateral ant de pei, ouswa avek bann lorganizasyon ki annan bann spesyalizasyon e expertise ki pare toultan pour zot siport nou. E sa sipor ki zot anmennen, se sa fason ki mannyer nou antre dan sa kominote global ler i vin rediksyon risk ek dezas. Akoz nou deza annan nou bann lobligasyon anba bann diferan lakor enternasyonal ki nou sinyen. E sa bann lorganizasyon i siport nou atraver sa bann lakor pour nou kapab delivre lo sa bann priyorite. Sa bann partner in zwenn ansanm pour met lanfaz lo bann domenn kot bann rediksyon risk dezas pa ankor byen ganny entegre, sa i enkli konservasyon biodiversite, sanzman klima, parmi lezot ankor. Lo kote kordinater Nasyon Ini pour Moris ek Sesel, Lisa Singh, i dir ki Sesel i en pti zil vilnerab lo pli ganny enpakte avek bann problenm dezas. Climate change is amplifying these hazards and increasing their infrequency, their unpredictability, and their impact. And it touches our daily lives. And the consequences are really profound. You have impact on livelihoods, you have impact on infrastructure, biodiversity, tourism, fisheries, and the foundations on which this country depends on. For a country where development gains are hard-earned, each disaster carries the potential to reverse years of progress in a matter of hours. Globally, as you know, we are approaching the 2030 horizon for the Sendai Framework for Disaster Risk Reduction and the Sustainable Development Goals, which you are all familiar with. For small island states, DRDM avek sa bann partner in dir ki sa i pa dernyen forum, me sa i komansman, e zot pou kontinyelman rod solisyon e vin avek plis lide ankor pour fer fas avek sa bann problenm risk ek dezas. En dimoun in anvoy nou video sa ki'n dekrir koman en lobze drol ki'n tonm ater kot li. Dapre sa dimoun ki reste Anse Louis, sa lobze ki en pti pe pli long ki en lareg, i konpri en bout feray ki atase avek en pti parasit an papye. Ver 3 zer apremidi, sa lobze ti pete dan lezer e tonm lo lakaz e apre roul ater dan zerb e pran dife. Apre en pti resers, nou'n dekouver ki sa lobze i get parey en flez ki bato i servi ler zot an detres. Sa dimoun i dir nou ki in kontakte lapolis, ki'n dir ki i pe komans en lanket. Isi Sesel, dimoun i bezwen permisyon pour enport en tel lobze oubyen annan dan son posesyon, oubyen ankor servi sa bann flez. E okenn dimoun ki ganny trouve avek bann tel lobze ki kategorize koman eksplozif anba lalwa, i kapab fer fas avek konsekans. Bonswar.